Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ Micro Ouvert, tadwilt iswi JSK, tadwilt i d-ittawin isallen yemxalafen, ama ɣef ddabex uḍar, ama ɣef wayen nniḍen, ladɣa leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Yakan nuɣal-d ass-agi s yiwen srid, yecfa-yi-d Rebbi ad t-nexdem d axfifan kan, ad d-nawi ladɣa ɣef temlilit i d-yellan ass-akini di la Suisse, tamlilit i d-yellan gar la JSK akked FC Vevey United, imi ass-akini tessefraḥ la JSK s l'attaque-ines i d-yewwin aṭas n yiswiyen. Donc ad nuɣal ɣef wayakini akken ad d-nawi ɣef diɣenni, ɣef leqdicat neɣ ayen d-ittilin akkit dakini di Tizi Wezzu, akk diɣenni d imekwan nniḍen, ladɣa times, times tečča imekwan yemxalafen n lwilaya n Tizi Wezzu, tmurt n Leqbayel, d ayen yessexlaɛen aṭas imekwan anda times akini tqerreb même ar yexxamen, iḥudd Rebbi iɣallen tudrin, iɣallen tudrin ddukulen i tedyanin-agi i d-iḍerrun, u ssawaḍen ttselliken taswiɛt, u neḍmeɛ ad ikemmel akka la solidarité-akini. Ad d-nini kan azal n 70 imekwan ideg i tekker tmes di 48 tsaɛtin-agi mxalaf iɛeddan, di waḥed n 15 les localités, les localités, lmeɛna-s les communes, voilà, ideg tekker tmes, yella wanda i tegla s waṭas n ttjur, ama d azemmur, ama d ayen nniḍen, abelluḍ d wayen nniḍen, iḥudd ar tura ur d-yeffiɣ ara kra i d-yeqqaren belli tenḍer ṭṭayfa, imezdaɣ, iḥudd Rebbi, ar tura ulac des pertes humaines akken qqaren. Ad nuɣal akka di tegnit-agi ara d-neqqim yid-wen, ad nuɣal ɣef wayakini merra. Mais tura ad nuɣal, neɣ akken qqaren, place i le football, imi ass-akini l'attaque n JSK tessefraḥ, tessaweḍ, tewwi-d azal n rebɛa les buts ar tura di temlilit-ines i d-ittilin, mazal-itt tettkemmil tura, imahat qrib ad tfak neɣ tfuk akya. Donc ttawḍen-aɣ-id lexbarat s ttawil n Facebook i d-yeqqaren belli azal n rebɛa les buts i d-wwin ileɛɛaben neɣ imyurar n la JSK zdat Vevey United, yiwet terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1898, iɛedda lqern di leɛmer-is. Donc timlilit-akini d terbaɛt-akini n tama n la Suisse, tmurt n la Suisse, tella-d di stade umi qqaren Coppet. Donc ad d-nini kan les buts neɣ iswiyen i d-tewwi la JSK, amezwaru sɣur Ɛeddadi, yewwi-t-id sur penalty, wis sin Banuḥ, wis tlata d Belɣerbi, wis rebɛa d Ben Sayeḥ. Ihi, ayakini yessefraḥ mebla ccek imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK, aɣ-yessefraḥ merra, bien sûr, imi ara nwali score am akini, u ilaq les scores am akini, ma tebɣa ad teddu ar zdat la JSK. 1-0, 2-1, c'est pas de bons scores, ilaq akkagi s 3, 4 d asawen, Akken tella Jumbo Jet, ma tebɣam ad d-tuɣal ɣer zik akkagi. Ihi, ad d-iniɣ kan, ihi, félicitations i la JSK, imi tessaweḍ akka, tewwi-d rebɛa les buts, mazal le score final ur t-id-annonce ara la JSK, nettraǧu ad t-id-annoncer akka ciṭuḥ. S yir yimir, ad nɛeddi ɣer kra isallen diɣenni icudden ar la JSK. Tamezwarut, ass n 5 ɣuct i d-iteddun, deg unnar n Polyvalent, neɣ lycée Polyvalent n temdint n Tizi Uzzu, ad d-tili la prospection n warrac ilulen, neɣ les U13, donc ad d-yili di stade Polyvalent. U les U14 ad d-yili ass n 4 ɣuct, 4 août. Donc, win yebɣan ad d-yekki, neɣ mi win yesɛan abɛaḍ yessen-it, d aqcic meẓẓi, d ilemẓiyen, ḥesbut tura, entre 2015, 14 n sna, ilaq ad d-rzun akka ɣef 8 n ṣṣbeḥ, ass n 4 d wass n 5 ɣuct, akken ad d-kkin di la prospection akini, imahat ad nuxem. Donc, ad d-iniɣ kan, ma tebɣam ad d-tessiwlem, sefrewteɣ ciṭuḥ, akka, arma nfuk les informations, ça nous perturbe, walaɣ s wid yessawalen tura, aɣ-iṣber ar d anfak, umbeɛd ad nefteḥ le Viber, ma yebɣa ad d-yessiwel. Mazal ur nfuk ara, ad nxeddem les informations. Ad iniɣ kan diɣenni, la JSK tenwa ad d-recruter yiwen l'attaquant, c'est un Malien, isem-is Mohamed Cissé, yesɛa 25 iseggasen, yerza-d akka Tizi Uzzu. Atan, en attendant ad d-tuɣal l'équipe senior di Evian, anda txeddem, tettkemmil leqdic-is, ma d ass n 25 aki yulyu. Donc, atan yerza l'équipe espoir yettheggin ula d nettat di tama n Ɛin Lḥemmam neɣ di Micli, txeddem le stage-ines ula d nettat dinna. Voilà, ad d-iniɣ kan diɣenni tarbaɛt n la JSK rzan ɣer wemkan anda ttwastenyan les accords d'Évian i d-iwwin timunent neɣ l'indépendance i tmurt n Lezzayer. Donc, d wakin i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, mi d-nebda akka tura, umbeɛd ad nuɣal ar kra isallen nniḍen, ad neqqim yid-wen azal imahat nneṣ n ssaɛa ar ssaɛet, ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ. Donc, tzemrem tura ad nefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini i d-newwi akka tura, d ma tesɛam kra isallen nniḍen, mreḥba yes-sen. Ad iniɣ kan diɣen deg yidles, tettkemmil tfaska Raconte-Arts di taddart n Ssaḥel, arma d ass n 26, arma d ass 26 yulyu-yakini ideg nella. Surfet-iyi mi ttbeggiyeɣ akka, parce que aql-aɣ gar ttjiriɣ dagi, ttjiriɣ ɣer dihinna, donc, u même ṣṣut, ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-awen-id akken iwata. Bɣiɣ ad iyi-d-tinim i le Top Chat, waqila wala ulac wi d-ikecmen yid-neɣ i le Top Chat, ttwaliɣ teqwam, Allah ibarek, 37 yid-wen, 32, ṣubb-d ar 32. Donc, ma tzemrem ad ɣ-d-tinim kan ma le son il est bien neɣ xaṭi. D waki kan i bɣiɣ ad t-ẓreɣ, ay axaṭer ur d-selleɣ ara mliḥ i ṣṣut. Voilà, wi bɣan ad d-yessiwel tura, asawaḍ ɣur-wen, dayen yefteḥ le Viber, win yellan yessawal-d uqbel akkagi, Anegzem-as ur s-neǧǧi ara ad d-yuxem, axaṭer nettqeddim-d isallen. Donc, ma yebɣa ad d-yessiwel tura, c'est le moment. Voilà. Nniɣ-awen, tettkemmil tafaska n Raconte-Arts, aṭas, Raconte-Arts, d tafaska n tfaskiwin, ma nezmer ad d-nini akkagi, axaṭer daxel n tfaska aṭas n leḥwayeǧ yellan, aṭas n leqdicat i yellan daxel. D ayen i tt-yerran, elle est riche, elle est en mouvement, daymen tettbeddil udem, d ayen i iɛeǧben i lɣaci i d-irezzun ɣer tudrin anda i d-tettili tfaska-yakini, tikkelt-akini di taddart n Ssaḥel, di tɣiwant n Buzgan. Tzemrem ad terzum ar Buzgan, ad tɛeddim par Ɛẓazga, syinna ad tṣubbem ar taddart n Ssaḥel, akken tzemrem diɣenni ad terzum ar Yilluyen, deg Yilluyen ad tṣubbem ar taddart n Ssaḥel, c'est presque à équidistance, akken qqaren, myaqrabent, taddart-akini tezga-d gar pratiquement snat tudrin akini, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Mazal yella ahil yettkemmil, aṭas n leḥwayeǧ d-yettilin, même deg yiḍ yettili yettkemmil leqdic s ccna, s waṭas n leḥwayeǧ nniḍen, les contes, d wayen nniḍen. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim tafaska-yakini, ma tebɣam diɣenni ad twalim tamurt. D acu kan, ad wen-d-iniɣ teqwa tmes, ama dinna i tama n Buzgan, ama d anda nniḍen. Donc, tella tmes ussan-akini, yeqwa lḥamu, yeqwa mačči d kra. Dagi di Tizi Wezzu, ṣṣbeḥ-akini, abrid yettawin berra temdint, ar berra temdint, bac wid yebɣan ad rzun ar Lezzayer neɣ i d-yettruḥun i Lezzayer, ɣelqen-d kra imezdaɣ la zone de dépôt, imi abrid yesɛan yexṣer mačči d kra, u d ayen i yebɣan ad d-rren lwelha deg yimḍebbren ɣer lḥala-nsen bac ad xedmen abrid-agi, imḍebbren n la mairie, bien sûr, n Tizi Wezzu, d nettat i la responsable ɣef wayen d-iḍerrun di temdint. Akken diɣenni llan des incidents imi yerza lwali n Tizi Wezzu, Muḥemmed Jemɛi, Muḥemmed Ǧameɛ, ar Draɛ Ben Xedda, anda tella yiwet terbaɛt warrac neɣ ilemẓiyen neɣ amek ad d-nini, sekren-d ayennat, wten-d le cortège n lwali, u d ayen i, ɛla ḥsab le confrère-nneɣ n Ccuruq News, Ḥasan Zizi, llan wid i d-yettwalḥeqen akka s yeẓra, ladɣa yiwen le député akked d win yettḥaraben ɣef lwali, srabes laman fetḥen une enquête ɣef wayakini bac ad ẓren anwi yellan deffir wayen akka i d-yeḍran. Donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Yeḥma lḥal dagi Tizi Wezzu, mazal yugi ad ifak, yeḥma lḥal aṭas, voilà, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad taweḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam ad tessiwlem. Walaɣ Suzu Numaɛin, Suzu Numaɛin, yenna-d azul a Dda Muḥ, azul a Suzu. Voilà, donc, ad ɛiwdeɣ kan ad d-fekreɣ la JSK, terbeḥ terbaɛt n Babay, qqaren-as terbaɛt Babay United, tmurt n la Suisse, i d-yettwaxelqen deg useggas n 1898. D acu neẓra, waqila la Ligue 1 n la Suisse, terbeḥ-itt s 4 yiswiyen ɣer ulac. Voilà, donc c'est un score lourd, u d ayen yessefraḥen i tikkelt tamezwarut la JSK terbeḥ par un score am wakkini, surtout mi tbeddel akka afus ɣer tama, teɣli-d tura deg ifassen n Hubert Velud, d asleɣmay ajdid n la JSK. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessawlem, ulac, ttwaliɣ aql-aken 40 yid-wen i d-tellam yid-neɣ. Ad uɣaleɣ balak ar kra isallen nniḍen, akka kra n wussan, ziɣenni ad d-yili l'agenda azekka, dɣa azekka les retraités n Tizi Wezzu ad rzun ɣer Le Petit Paradis, l'association thegga-yasen-id yiwet tuffɣa, donc une excursion, wass kamel ɣer dinna, ad qelɛen ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ad rzun ar boulevard Nouri Mustapha, l'ex-cantine scolaire, sinna i la Haute-Ville, sinna ara ddun ar d asawen. Ad rnuɣ kan isallen, la section football Chabab Ɣerramz neɣ CRBTO n Tizi Wezzu ad texdem une prospection, ad texdem une prospection, surfet-iyi, ttwaliɣ dihin ikcem-iyi-d kra, ad texdem une prospection ass n 28 yulyu-yakini, à partir de 9 heures di stade Oukil Remḍan n temdint n Tizi Wezzu. I les seniors. Les seniors, ma twalam akka un joueur bien yuqmen, ileɛben mliḥ, neɣ netta s yiman-is yeẓra ileɛb mliḥ, ad yerzu, balak ad yekcem ɣer Cabab Ramz Baladiya Tizi Wezzu, CRBTO, l'ex ASTO. C'est comme yeqqaren zik la ASTO, normalement. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ diɣenni, balak ad uɣaleɣ, imahat ar ass n 2 ɣuct akini i d-iteddun, ad d-yili usensi Pedru n Ṭhur, ara d-theggi i tikkelt tamezwarut deg waggur akini n ɣuct, taddart n Zubga. Meɛna kan aseggas akini akken teẓram, llant la manifestation i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa, ur neẓri ara amek ara teddu temsalt n wayakini. Lmuhim, ass n 2 ɣuct akini, taddart n Zubga, tama n Ililten neɣ Iferḥunen, lwilaya n Tizi Uzzu, ara d-iheggin asensi akini Pedru n Ṭhur, d asensi amezwaru, ad t-id-tebɛen diɣenni sin isensiyen nniḍen, yiwen ad t-id-theggi taddart At Ɛettu, tayeḍ d taddart At Ɛdelli. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-tikkim, neɣ ad twalim, ad tḥewsem, ad twalim tamurt n Leqbayel, Aẓru n Ṭhur. D acu kan, d ass n lǧemɛa, u ass n lǧemɛa, akken teẓram, yettili-d la manifestation bac ad ibeddel lḥala n tmurt dakini. Voilà, walaɣ dihna Susu Numain, yenna: "Je suis confiant de la JSK, la JSK, elle est forte." Tanemmirt-ik. Voilà, yecfa-d Rebbi, wwḍeɣ-d ar taggara n wayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ nekkini. Ma d nekk nniɣ-d. Voilà, ulac wi d-issawlen, xas awal-aken teqwam, 35 yid-wen, tessawḍem 45, 35, Allah ibarek. Donc, ad ččeɣ ciṭuḥ n lmusiqa, mbeɛd ma yella wi d-issawlen, ma ulac, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Donc, surfet-iyi, ad wen-sɛeddiɣ Voilà, amek i s-qqaren akkenni, Joséphina. S wara i d-tettwalim, d la casse n Wad Fali, akka tettwalim, terɣa, tekker tmes, mazal, mazal tettkemmil dinna la protection civile, txeddem lmeǧhud-is ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akken ad tessens times-agi-nni yeččan la casse-nni akk, i ɣur d-rezzun aṭas n yemdanen bac ad d-awin la pièce détachée, iba terɣa, tekcem-itt times, c'est vrai, d amkan anda yeqwa leḥcic, yeqwa ttejra, ur xdimen ara ttawil amek ad qeɛden amkan. Donc, teshel ma tekker tmes, yuɛer bac ad tessenseḍ. Iba tettwalim, akka tettwalim ihi, d la casse n Wad Fali. Terɣa, tekker tmes deg-s, mačči d kra. Voilà, c'est vraiment effrayant ma twaliḍ, voilà, هذه هي. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen i wen-nniɣ, voilà, tanemmirt-nwen. Surfet-iyi, nniɣ-awen la casse, anda ttḍeggiren tikeryas i accidenté ixesren, nniɣ-awen i Wad Fili, mačči i Wad Fali, i Wad Qṣari. Wad Qṣari deg ubrid yettawin ɣer tama n Draɛ Lmizan, Buɣni, d tamiwin nniḍen. Donc, tekker tmes mačči d kra, tessexlaɛ, vraiment, tessexlaɛ tmes-akini, mazal tettkemmil, u les conséquences, aṭas i d-yewwin i investin di tkeryas yeɣlin en panne, xas c'est vrai neɣ accidenté, ixesren, meɛna aṭas n leḥwayeǧ i zemren ad d-récupérer, c'est la récupération, l'industrie de la récupération. Donc, voilà, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma nuɣal kan ar le festival neɣ tafaska n Raconte-Arts, d acu ara d-yilin azekka, ɛla ḥsab n wahil i d-yeffɣen asmi tebda tfaska-yakini, iqqar-d belli azekka di tejmaɛt ad d-tili gar 10 arma d 1, yiwet temlilit d l'auteur, les auteurs, mačči yiwet, mačči yiwen. Donc, Linda Cwiten ad d-tqeddem aruman-ines umi teqqar Pauvres cheveux, Pauvres cheveux. Ma d Cabḥa Ben Gana ad d-tqeddem di tama-s aruman-ines umi tsemma Amsebrid. Voilà. Ma d tameddit, ad d-tili yiwet n temlilit d usqerdec, neɣ rencontre débat, gar tilawin n Ssaḥel à l'avant-garde de lutte pour l'environnement. Donc, ara d-tqeddem la présidente de l'association des femmes de Sahel. Donc, tulawin n Ssaḥel ad d-yawin ɣef leqdic-nsent, amek txeddment. Umbeɛd ad d-tili ɣef 6 tmeddit une lecture poétique complainte des mendiants de la Casbah, de la mort de la petite Yasmina, un poème de Smaïl Ayt Ǧaɛfar. Di ɣef 7 tmeddit ad d-tili sɣur Belɛid At Mecqan neɣ Belɛid Tagrawla, ad d-tili l'histoire de la chanson kabyle. Donc, ad yexdem une conférence ɣef wayakini. Umbeɛd deg yiḍ, ɣef 9 tmeddit, i les ruelles taddart, tikli s les bougies, donc une déambulation nocturne aux bougies. Umbeɛd, di la grande scène, anda d-tili ccna ɣef 10 d uzgen n yiḍ, donc cinquième soirée de chant ara d-yilin di la grande scène ixedmen, i d-sbedden deg umkan. Ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim d acu i d-iḍerrun dinna, di taddart n Ssaḥel, anda yettkemmil ihi, tettkemmil tfaska-yakini n Raconte-Arts. Voilà, nekkni nettkemmil di tedwilt-nneɣ, mazal ad rnuɣ kra n ddqayeq, wa neḥbes tadwilt. Voilà, ad smektiɣ kan belli aṭas n tmes i yekkren di tamiwin yemxalafen tmurt n Leqbayel, azal n 70 les départs d'incendie ideg i tekker tmes. Walaɣ même ula di taddart-nneɣ, di tama, taddart-iw nekkini, personnellement, taddart n Sidi Ḥend Waɛli, neɣ At Mizar, gar-as akked d At Semlal, tekker tmes aṭas, aṭas n ttejra i tesserɣ, aṭas i tewwi d ṣṣeḥ. Tura ur ttḥuccun ara yimdanen, ulac ixeddamen diɣen ara iḥuccen, alors yeshel kullec ad ireɣ. Voilà, c'est malheureux. Voilà, xuṣṣen iɣallen n lxedma, xuṣṣen wid, zik akken ttferrsen yimdanen akkit igran-nsen, ur tekker ara tmes akkagi, ladɣa rrif n yexxamen. Tura akken ttaǧǧan u diɣen ulac, nekk personnellement ttqellibeɣ axeddam bac ad yefres rrif wanda nezdeɣ akk, ur d-nufi ara. Donc c'est difficile. Umbeɛd ma tekker kan akka ciṭuḥ, tegla s kullec. Voilà, c'est malheureux, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc ad d-ifk Rebbi talwit, ma menɛen déjà lerwaḥ, c'est l'essentiel. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.